Good luck, bossing. Ayan na. Uy, wait lang. Amin muna natin yung plastic. Ayan. Oh, baliktad. Okay, eto na. Uy, si Kabayan agad. Kabayan agad, mga bossing. Kabayan agad. Good luck. Wait lang ha. First box break natin sa live, mga bossing. Yung likod natin, mga bossing. Ayoko nang tingnan yung gilid para surprise tayo. Pare-parehas tayo yung surprise, mga bossing. Good luck, bossing. Okay, ang base natin. Yan. Jordan Clarkson. Okay. Bojan Bogdanovic. KCP. Kita ba, mga bossing? Jamal Murray. Okay, ito yung ano. Baliktad. Okay, next. Uy. Ang ano natin, baliktad. Fred VanVleet. Oy, deep space to. Deep space ang susunod, mga bossing. Deep space. Deep space, mga bossing. Uy. Deep space. Nanginginig pa, mga bossing. Ayun, nanginginig. Joke lang. Maliit kasi pwesto ko, brother. Okay. Eto na, deep space natin. Ausar Thompson. Ito yung ano mo, green. Fred VanVleet. Green. Ausar Thompson on deep space. D silver, bossing. Next. Uy, good rookie to, bossing. Amen Thompson, yung kakambal. Emergent, bossing. Lalagay natin sa top load yan, mga yan. Okay, next natin, bossing. Wemby mo, bossing. Ang silver natin. Ay, ito, wala pa yung... Okay, ano to, green. Oy, ang ating orange crack ice, mga bossing, is Trae Young. Okay. Uy, silver on AI brother. Allen Iverson. Silver. Okay, next. Uy, dominance. Kawhi Leonard, bossing. Kawhi Leonard, Prism. Next. Luka Doncic. Okay. Bossing, congrats. Holo yun, dominance, bossing. Holo. Congrats agad. Luka Doncic. Crack ice, orange. Crack ice, mga bossing. Luka, nice hit. And isa pang Ausar, mapa-Ausar to makaka-Ausar naman to. Puro Ausar. Wemby naman, bossing. Wemby. Grabing pack yarn. Ausar, bigay mo kami Wemby, bossing. Wemby. Uy. Ang ating isa ay Duncan Robinson. Visit. Duncan Robinson, orange crack ice. Okay, next. Melo, eto na tayo yung mga base na to. Melo, kahit base lang naman, bossing. Meron pa tayong chance makakuha ng Wemby. Sheesh, Luka happy na dun sa Luka, bossing. Okay, Ben Shepherd. Okay, next. CJ McCollum, wala na atang ayaw. Uy, meron pang Oscar, di ko mabasa ang apelido niya. Next natin, Malik Beasley. Wala na yung natin Wemby. And Donte DiVincenzo.